เปิดจะจงเปิด เปิดด้วย namo buddhāya เปิดบารมี เปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์สมบัติ ด้วย yathā buddhamona suciṃ bhūri namapattha ca bhāgassa buddhassaṃ mihasaṃ visoro phussa bhubbhalābhalābho hotu nirantaraṃ nāsaṃ simo simo nāsaṃ mo nāsaṃ si saṃ simo nā u ākāsa ākāsa ukāsa u a u ākāsa akharayantaṃ kathāsantaṃ viddhuṃ hare sādhu sādhu ครูบาอาจารย์ มา pasiddhi te buddhaṃ pasiddhi dhammaṃ pasiddhi saṅghaṃ pasiddhi.